Kua tae mai a Tūmamao Harawira ki te kōrero hākinakina, tēnā koe e hoa. Tēnā koe. Kare kore kei te harikoa koe i te te pai me te kounga o te mahi a te kapa Tamatoa inanahi ki ngā Gold Coast Titans? Āe, ko te mea mīharo rawa atu ko te hokinga mai a te kāpene hou a Tuivasa-Sheck, ki reira te tino, te manako nui ki runga i a ia whai muri mai i te i te whakapae a Stephen Kearney ka riro i a Tuivasa-Sheck te tūranga kaiako kāpene o te tau nei, nō reira, ko tana hokinga mai, ko te paenga atu, me te whakapae ka manatia, whakamanatia e te Uepu NRL, te kirimana tākaro o tō tangata o mua, engari tō mātou tangata hou a Kieran Foran. Nā mātou i whakangungu, nā mātou i ako. Nā Para Mera i whāngai mai ki a mātou, engari he kōrero anō tērā. Kātahi ka hoatu ki a koutou, hei āwhina i a koutou. Koia te tangata kotahi i whāngaihia, i whakatupu a Manly ki tētahi tino taumata, hoi anō, he kōrero anō tērā. He tīmatanga pai tēnei. Koinei rānei te tau, koinei te tau e eke ai ngā tamatoa ki te, ki te taumata, ki te karamatamata. He kōrero nui tērā. Koinei te tau ka noho te kapa tamatoa ki runga i te kapa Manly. Kia kaua, kia kaua koe e wareware. Ka uru ki ngā whiringa whānui hei te mutunga o te tau. Kia kaua koe e wareware mō tō, tō, tō tāua petipeti. Homai tō whakapae nāianei, homai tō whakapae. Ka eke ki te tuawhā. Tēnā koe. Ok, Pōtae Pango, pēhea ō whakaaro ki tā rātou mahi inanahi? Tata nei te, te turaki i te kapa Āwherika? Koia. I āhua whakarāpopotohia tērā kēmu, ā, nā te kaha o te ua i mua tonu i te tīmatanga mai o te kēmu. Nō reira, kei reira pea te mate nui rawa atu mō te kapa a Pōtae Pango. Ā, kia maumahara anō tātou ko tēnei kapa o Awherika ki te Tonga tētahi o ngā tino huri noa i te ao. Nō reira, ehara i te mea ka māmā ake te huarahi kei mua i te kapa Pōtae Pango. Hai ngā wiki kei mua tonu i te aroaro, ka toa tonu a South Africa i ētahi o ngā kēmu. Nā, i kite rā tāua i te pūrongo a Tāmati Rīmene Sproat e pā ana ki te kapa rangatira, ka pēhea rātou i tēnei tau? Taku titiro o te katoa o ngā kapa o roto Aotearoa i tēnei tau, ko te kapa rangatira te kapa āhuahanga ngoikore nei. Koina, koina, he tika tonu ērā whakapae me te kitenga ake i roto i ngā tau e ono pea kua mahue ki muri. Kāre he toanga kotahi a te kapa rangatira ki runga i te kapa kahupeka, nō reira, kei reira anō tētahi mākutu pea i utaina ki runga i te kapa. Ka aroha atu ki te kapa Chiefs, ko tāua hua tonu rā ko te wharanga, Brad Weber tētahi ngarohanga nui ki a au, ki au nei koia tonu te hāwhepeke tuatahi o taua kapa tonu, engari ka noho mai a Tāwera Kerr-Barlow ki tērā tūranga. Mō te taha ki te nui o ngā wharanga, Ā, ka aroha atu ki, ka aroha atu ki tō kapa. Ka hoki, ka hoki atu ahau ki taku kapa kahurangi tēnei. Moe koe, moe koe. E rua aku kapa, ko te kapa rangatira me te kapa whatumoana. O Tautahi, Waitaha, nō reira, mate kainga tahi, ora kainga rua. Mihi ana ki a koe, Tūmamao. Tēnā koe, tēnā koe tō whakawātea mai i a koe.